Jiëŋda weye! Jiëŋda weye! Eeŋö can ye piŋ wä ya dït nhom? Muɔnyjäŋ, wek aa ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic, ku rin wundït ë cɔl Jiëŋ. Yar Bil ke wek. Kɔc Sydney, wek aa ca muɔ̈ɔ̈th, ku an acï guɔ̈p bɛ miɛt kë can bɛ rɔm ke wek aa käl, ba run kadiäk ɣɔn wek bɛ̈n ke wek Sydney tɛ̈ɛ̈n. Yen, dhaman kën adäk kɔc, ka cïn thii koor ke bɔ̈ kek ya, kɔ̈k aa bä kuöl. Yen abä ker ke la. Can këriëëc bä rɛc ku ker tik ku moc, abë la thök. Ku jam diɛ̈ ya dɔm ë cɔɔr nhom bï la piny, ë të ye wɛ̈t cï thök thïn ka. Yen, moc acï la amaliyat, muɔny yic. Go tɔŋ jäl ariäk ke cin arëët, jɔ kɔc la bɛ̈n. Goku jɔ lɛ̈k tik muɔny ku ka cï thou. Tik diäk dhiau run kadiäk. Cie kë nɔŋ wën ë baai cï gam, ben la ɣöt. Aa ba run kadiäk path ke moc en jɔ guɔ bɛ tic, ku bïï. Në kan go tik puɔ̈u jam miɛt arëët, nhiäk luk ka cï päc, ku thɔn de thiin acï dhil cï nɔ̈k bï cɔl kɔc cï miɛt arëët. Ku yïkë, awïc bï muk thok acan bï dhaman run kadiäk bï dac thäp. Na cïn anaŋ pɛi, ku nyan mäth ke yɔ̈ɔ̈k ajam an, ee, të jɔ lɔ̈ŋ ku acïn kë ye bɛ thiëëc, cï këde ŋal nu. Ku nyan ë jam ë rɛt cuöt ku kuak arëët. Looi kë nïn kadiäk ku nyan ë bɛ la yɔ̈ɔ̈k këdäŋ acï wäi. Go yɔ̈ɔ̈k të ye miäk, yïk ciɛk thii ku mïth aa ye ke yiëkë. Can yen ee jam wën cï wël yäk. Aa jɔl amakɔ̈në, go jɔl athïn ku jɔl thap, jɔl thap, kuɛ̈k ka yï bï cïn la piny, go wën jɔ yɔ̈ɔ̈k jɔl gɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n da. En ë thon wɛ̈ɛ̈r ye piŋ, ma en kän en ë cï tïŋ bï tiɛɛŋ röör. Ku rɔt jɔ jɔt ku jɔl yɔ̈ɔ̈k yic, rɔt jɔt dɔr aɣer, ku lɔ yï tɛ̈n. Kuc acï thap thou. Na ye jal a gäk yiëk thok cɔl ba, ku jɔl a ciɛk mïth cï cï mïth puɔ̈l bï yuiir. Na dhuk thïn, ke yen, wok aa kääc tɛ̈n wo Jiëëŋ kuan bï jam thuɔk Jiëëŋ puɔ̈t. Ke yen wek aba jäl kaŋ muɔɔth, ke wek run ë kekë. Mïth wään ba. Anen, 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 sanima. Yen, moc acï jäl ke yut. Aba jäl piŋ rin alɔ, acan an abï jam different Jiëëŋ. Can wek aa kääc wo Jiëëŋ. Ke tik acï mɔ̈u jäl lɔ wek moc ke yut. Na jɔl, aköl jɔl moc bɛ̈n ke mɔ̈u jɔl lɔ thïn ke paande ke jɔl kuɔt baai rɛt. Bï mɔ̈u jäl dek, na ɣɔn thïn ke jɔl thiäi mɔ̈u nɔm, ke ŋɛk jäl guɛl thokden cï tak ajɔl muɔɔrden thïn dɛ guɛl cï näk tuɔɔc ajɔl nɔ̈k. Kuek aa lɔ ke lɔ̈ŋ wën tueŋ akɔ̈k jäl. Ke wën en räm ke bä wudë. Go jal thiëëc cä cök Makany Ama. Ke jam ë, Makany Ama. Ë muɔ̈n cï tïŋ looi akäl acï muɔ̈c cï muɔ̈c, muɔ̈c yɔu yɔu la. Jam ë, ë muɔ̈n, ë tïŋ dït wɛ̈ɛ̈r ayɔ dït nɔ̈k. Ke Makany cï puɔ̈u riääk, aca mɔ̈c cï lɔ̈k dek yen cï jäl. Go bɛ bɛ̈n wek abë ɣet ke pan rou ke wën wun en yök ë nɛk mɔ̈r ke piny. Makany Ama cïn cök, jam ë. Makany Ama ë muɔ̈n cï tïŋ looi akäl ka cie muɔ̈c, ŋö yɔu yɔu la. Jam ë, në tïŋ dït wɛ̈ɛ̈r ayɔ dït nɔ̈k. Jɔ jäl cï puɔ̈u jäl ya, ka jɔ ɣet baai ke tïŋ en jɔl abar bei. Ye wun ma kuel ŋɔt. Ye wun ma kuel ŋɔt. Ye wun ma kuel. Yan bä maar yï thiak. Ku du atɔ̈ ɣöt atuak ë mïth. Yan ɣöt mïth ke ca kɔl ni anɔ̈k ku ayɔ̈l ë. Na jɔl bɛ̈n, ɛn ë kën nyïr ë ka cï adït amuk thïn arëët. An acï ciët manhdiɛ cï thuëël ku da nyueth, acie puɔ̈u da jäl ë thïn yic. Ke yen, raan acï këdäŋ jäl lök, cï jäl keny pan ë mɛ̈thë. Ku yen mɛ̈th abä jäl piŋ ë jɔŋic. Na cï jäl lɔ, ku acath cï riääk kan pan Muɔnyjäŋ në tui, ë ya thaap arëët. Ee të jɔt yïn rɔt thïn, ku të bï rɔt thïn, en ayïn jäl döŋ pïu thïn. Ajɔl lɔ, ke yen mɛ̈th ë jur. Go tiŋ ë mɛ̈th, go jäl thïn, ku cuïn jur ë ke yen lueel bï, ku jɔl wok aduɔk yic, go cuïn jäl tïŋ, ke jɔl cuïn buɔɔr. Ee yen ajɔl mɛ̈th ë cuɔp en aduɔk nɔm ëmën. Go ke jäl thïn, go cuïn en jɔl rɛ̈ɛ̈r, ku awai acï dɔɔk, acï lɔ kom kom. Ajɔl tïŋ ëmɛn, ke mɛ̈th acï muany röök, go jɔ jam. Ajam mɛ̈th wä thuɔŋ, go cï ɣet agaar. Go jam, yïn acï piŋ ë thoŋ diɛ̈ ŋö cä lueel? Lueel, ya cä piŋ yïn ë pïïr ŋuɛ̈ny tök path. Cä ɣɛn acï cak riɛl, acï ŋuany ŋuɛ̈ny ë karou cie bɛ̈n ëbï. Jɔl jur akɔ̈k ke ku jɔl pïn päl, bï wën ë këde jäl ŋaany na le rëër gäŋ akɔ̈l. Ke Majak acï jɔl abuk athim, ke mony en jɔl aguet tiɛŋ de jɔl thiëc jany cïn ë kë tïn ëmën acï dï ŋa nhial, ku tɔ̈ jɔl. Cï dac cï thök ëbɛ̈n. Go wën ë jɔl dɔl tim cök ke jam, yen bï dɔl ke lec ëman apuɔ̈u kën cï cam ke cuïn. Na ɣɔn nhial dur, jur cï puɔ̈u riääk ayuk këde guɔ̈r, go wën yɔ̈ɔ̈k lɔ ku la yäm lac. Go wën yɔ̈ɔ̈k lɔ ku la yäm lac. Go ke jal lɔ ku jɔ wën yɔ̈ɔ̈k yïn jɔ kɔc puɔ̈th yï tɛ̈n ɛn abï lac aba ke jal ala cop. Na jɔ tïŋ mën ke yen rual agɔk en jal acop. Go wën lɔ nïïm nhial path, aye puɔ̈l bïk lɔ. Bï ke cop, bï ke cop, ke pɛ̈l ke bïk lɔ. En cop en bök yic diäk. Na kënë ke ŋuan, ke mony jal abɛ̈n ku jam cïn ë lɛ̈i cï tek ëtɛ̈n. Jam ë ka agɔk kek acï tek, go jam, na yïn abï cɔl ë läm, bï cɔl ë tiäŋ wala anyaar. Cie yen agɔk yïn, cie yïn cï jam ka wan agɔk yï wɛ̈t tën yïn aba ŋuɔm ë tök jat ë nhial. Cie yen agɔk yïn abï cɔl anyaar ke tiäŋ. Go mony go puɔ̈c jäl riääk. Yen acï këden ŋa thïn, acï jäl guɔ̈r. Na jɔl bɛ̈n kë ban thök, ke yen pan Muɔnyjäŋ, wek Muɔnyjäŋ kï wek aa ye diäär aa ye ka dhäl ë ŋuɔ̈t. Yen tiŋ acï dac tɛ̈m puɔ̈u, cï ba bɛ thääk. Can nyande cï dac lɔ ɣöt. Ala ku yen anɔŋ nyanden thiin cï en kun tɔ̈ baai. Ke yen nyan thiinë, en kan ë nyiɛc ke pan Muɔnyjäŋ të puɔny akuac, ke en dhëŋ, ke en dip cï ruɛl luny piny. Ka nɔŋ wën thiin akɔm nɔm cï nyan acï nhiaar. Ke nyan thiin aye jäl lim, ke nyan thiin ajäl. Ke na ɣɔn akölë, lök yöt baai tiŋ dït cï lɔ domic. Jam yïn cï kaŋ puɔl akan. Në kan, bï nyan thiin jɔ jam nɔm ke ken riɛl, kan wek wɛ̈t ke wek atöl piɛth arëët. Na le tïŋ mën ku këde dam piny. Ku ka cït aduai abï tol ŋuɔp rou ke tiŋ dït en cï la cäc. Go tiŋ dït jäl bɛ̈n ku jam, yök wur, ye man, e wur kë cak looi. Ke jam kënë wën acï la rak këdiën yic. Ja le rak thïn dït. Ja ka ye thëm bï bɛ̈n bɛ̈n wacï kuec thïn. Go en tiŋ ja jam, jam jɔk arëët ke wek aba jäl bɛ̈n yök ku jɔl abï nyïïr mäth ke ye jäl dït. Na jɔkï lɔ bɛ̈n ëmënë, ke yen anɔŋ tök acï rɔt jäl lɔ gal ke në malim abï kɔc jäl pɔ̈c. Go kɔc jäl nyuc kɔc cï röt rɛc kek atɔ̈ päny cök. Ënë kan go nyan go jäl nyuc ku jɔlkï kɛɛr. Jɔl a yök manhdië, acan bï bɛ̈n bei, cït kan cït thëm bä pïk ke läŋda. Go wën thiinë jam ë kan, go kɔc nïïm jäl aluel luel kedhie. Ajam ku jɔl cït rɔt ku ke, kuek ka cït wun lɔ wën thiinë ke raan bɛ̈n bä we nɔm kala. Go wën thiinë luɔi jäl lɔ bï thäm kala, kuek ka jäl luel ke kɔc ke wiëk ë tur. Go wën thiinë luɔi jäl lɔ ku jɔl ke kaam nïïm ku jɔl jäl, kuek kɔc alök ke nyïn liep, ke luel na manh nhial ku ke luel ka cï jäl. Ye man bä kɔc luɔ̈k kërɛɛc ëdï, yen wek acä jɔk kɔc wun kɔc jɔk. Jiëëŋda acï jäl bɛ̈n, my apology, të lueel kë cɔk ɛn jam la, ka luel wukɔ. Aka wën aa pïïr ya kek luel kɔ̈k. Acie kek abï kɔc jai nyiëër kɔ̈k, acie kek abï we puɔl, abën puɔl, apal ɛn, cï ku bɛ looi dhar ɛn, lëlë kɔ̈k jai. Ɛn la path. Yen, tissue në raan muk tissue, na cïn raan muk tissue, ke muk, ke lëu wïc, lɔ wïc bɛ, ke ca nɛn ɛn bɛ. Yen, kënë cï rɔt looi, ee mony tuɛɛn ë kɛɛc thïn. Wɔ ŋa nɔŋ yic riɔ̈ɔ̈c, kuac ë kɔc cam thïn, ke yen ë jal thïn, ku jɔl a luel ke la yam. Na lëk yïn wämäth, la dhël kën ke dhël ë kɔc cam thïn, ke ke gam. Na jɔl ɣɔn ë ka tök, akuac jɔl ku jɔl kɛɛc ë yeth. Jɔl kuac jɔl dɔm ŋok, ku jɔl duaar piny. Jɔl dhiau bï duɔl looi, bï duɔl looi, bï duɔl looi. Ke jɔl le wën wën tui cï kɔc jam. Ku jɔl la ke jɔl dhiau ke ya, ke cï jal guɔ ŋɛɛr tɛ̈wën cï kɔc jal ruɔ̈m piny. Bï en ke wäär tök ë nɛ̈n piny këdïït, ku cï en ke wäär dɛ thöŋ ɣöt, ku cï en ke wäär dɛ thöŋ ɣöt, ku cï en ke thiin. Na jɔl kɔc abɛ̈n, jɔl dööt, jɔl ë wën acï ŋö yenda, ye ŋö, ke raan ariääk arëk thïn, go lë na kën, go lë kën ke cïn kuac, go lë na dɛɛt, go lë ke kën kuac, go lë na dɛɛt, go lë ke kën kuac, go lë na ke thiin, go lë kën ke jɔl ku rɔm kan kën kuac. Dɛɛt ë ke rou, ee nya. Nya yen cï thiaak, na la nya thiaak, ke nya cï jal yäth baai paande. Na la dam baai paande, ke nya cï lɔ rɔ̈m ke mony thiin dɛ̈t guöp thaluk. Leer ku cïn ke wal ke lek kɔc, ku jɔl ka dɛ̈k nya, ku ye nya yen jɔl ke nyuc piny bak, nya ke nin. Ana la piny bak thabak, ke ye dhël la panen ë wïc cök. Le kënë ke cï röt ben lëu, ye panin nya yen, yen gual aguruk thïn. Ye man nya yen tïŋ yen, ku jɔl kɔc ke lɔ ku lueel ye ŋö nyaande, ku yïn kɔc dam baba aköl, ka lueel. Ëna lueel nyaande, ka lueel. Lueel yïn alazim ba dhiɛl lɛ̈k ɛn ŋö cï rɔt looi, go lueel man, na lɛ̈k yïn pan kënë kërac bɛ ye pan ler ɛn thïn, go lueel ye ŋö lɛ̈k ɛn. Go lueel ke tɛ̈wën ler ɛn ë jɔl mony tï rɔt thïn mɛn kɛ̈, ku cïn ke wäl yen jɔl lɛ̈k ɛn, go lueel ye wäl yïn amadhiɛ. Go lueel ke wäl dɛ̈ de kɔc röl lööm bï piny bak, lɛn kë nin ëbën. Ke jɔl muɔl ku dhur en nyaande, ku jɔl ë cï tat tënë, ku lueel madhië. Ëna yen, ku cïn ë lek yen, can bï wuur cä ye wäl tök, ku ye wäl tök. Kënë ke diäk. Kënë ke diäk. Ee tik ë thɔ̈r je, tik ë je raan athɔ̈r ë gun, na le thal gun. Ke moc jɔl ë luɛɛc bei tɛ̈n, jɔl a pan tïŋ je raan. Acï je raan jal yök. Nyan col ajïth acï dhiëth töŋ ken ajïth ken path aa, acï buɔ̈p ke nhïïm tuɔŋ 12. Ke yen tuɔŋ 12 kën tɛ̈ wën, diäär adek gut, ala nyin käl tɛ̈n ku le path le group pan wën. Pan ë tïŋ wën, ku ye töŋ ajïth wën kek ler en, ku cïn ka lɛ̈th kek rɛɛt, ku ye kek looi abuɔŋ adït ke en gut, ku cïn ka tuɔŋ en gut ë thar ëbën. Ku jɔl bɛ̈n bï cath ke kɛɛk ala, go tik jal tïŋ, ku jɔl jal tënë ye ŋö cï la yen ë mony ma, go le an, mony ke bɔ̈ asir. Go le ye bɔ̈ asir, den cï bɛ̈n bun ɛn, go le ye ŋö wic acök mën ë nyan, go le raan buk la bɛ̈ɛ̈i kursi tɛ̈n bï wut bä nyuc, go le an, cï nyuc tɛ̈n ɛn lɔ. Go jal biaath ɣöt, cï kan ɣöt, jɔl moc abɛ̈n ka ye thaban ka dhil buɔɔth ŋö näk en, jɔl biaath ɣöt, ku jɔl ka bɛ̈n ë kul ŋany ë tuɔŋ tök lɔ̈ɔ̈ny piny thät, go ka wun mïth ë ŋö thät. Go muɔr lith nɔm path. Ku jɔl ka jal, ka jal këdäŋ dööt, thiril, can bï jal atɔc. Jɔl ka them bɔ̈ thïn, ye tuɔŋ ë jal lɔɔr be dhöl thäth thïn, go moc jal, go tik jal ë mïthï. La muɔny ë jiɛɛm, ŋö cï yen tën? La ye tuɔŋ wɔ ka rɛɛc thar, ka ŋö cï rɔt looi? Go jal lueel yïn, bä tɛ̈n tiɛŋde. La ɣɛn ke wïc bä lɛ̈k yïn, ku duk ben lueel. La wek diäär yïn, na cï moc bɛ̈n a jam këdäŋ, bï lɛ̈k tik, ku ŋuɔt le lueel ɛn kënë wïc bä lɛ̈k yïn, ku duk ben a kuany, go lɛ̈k aca lueel. Go le yïn, la pen wään cï jal, la ma boŋ dït acï dhä bä tɛ̈n kënë, le yo ɛn nin ku ka yɛn bä töŋ bï kuany. La töŋ jɔk atï ma boŋ athɔ̈r, ka la ka ke yï ma thɔn acï bä tɛ̈n kën yï ka ɛn. Ku akë gam ke lɛc pɛ̈ɛ̈r. Ke gam ke lɛc pɛ̈ɛ̈r. Yɛn dï? Ke diäk ke ba jal lëu ke thïn jɔt jam, ma jal nyan ka ë tït ɛn. Ke ŋuan, sorry. Amoc, moc cɔl Agɔɔk, cɔl Agɔɔk Majɔk. Ku nya cɔl Agɔɔk Wɛk. Ke rin thiaan nɔm gup ariau, ba dhal bï kɔc ke wun ca kuan nɔm different, different. Kɔc cä, ka Agɔɔk Majɔk, ë lek ɛn ayïn Agɔɔk. La bä tɛ̈n jɔl rin lueel, jɔl ayïn Agɔɔk Majɔk. Ayïn cï Agɔɔk Wɛk acï thöt. Go piny piŋ ɣal ku jɔl ye dhoŋ ɣala. Go Agɔɔk Majɔk lueel ye ŋö? Eeŋö yïn ye dhoŋ tënë, la ye gak den cï gak bï wöör? Wa salama, ka ca ye thök bën, ke la röör ke nyɔɔr. Athiɛɛi Nhialic pïïr, yɛn ë yɛn ë cɔl Arun Gabriel Gɔ̈k, ɛn abɔ̈ kënë Melbourne. Yen acïn jam bï looi, ɛn bï ciëëth ë käkken bɛ̈ɛ̈n ke yic. Yen, nyan col muɔm, man jiɛɛm. Aba jɔɔk ke lon, ë muɔny jiëc, aluui jiëc yic, ë riɛl wei, ku ë jɔ bɛ̈n piny cï cuɔl. Ku yen tik, Lɔ ka ken thii kɔ̈k lɔ kual ë thëi nɔm tënë. Acan moc ë jɔ bɛ̈n Makɔ̈u. Kë yen aköl mïth akëc dac niin. Yen guɛ̈ɛ̈r an, ya lueel yen, kän ka muk puɔl akäl, acï muk bä looi akäl, cä taai ë muɔnydu ka cï thiɔ̈k. Go jam no, mïth kï ka ca ke ruɔŋ piny, yen kë bä looi thïn. An, aba nyin jɔ wɛl beec, wïn bï jɔ luui ciɛɛn, na tiëŋ duur aca lat. Yïn ba lɛ̈k. Ke jɔ lɛ̈k nyin wɛl beec, ku jɔl kuɔm nyin bɛ ye nuur ajala, ke tïŋ mara ni ata ciëën en tïŋ nuur ajala. Ku kɛɛc roor, ma moc lɔŋ baai, jɔl bɛ̈n lɔ bï raan jɔ bä röt tuany nyin ë ŋutim. Na le bɛ̈n kënë rou, ke nyaai de cï thiaak, ë raan ë cam ë baŋke, ë raan ë math ë baŋke. Ku ke ka ye cam ke lɔ ka kɛn ë tuɔ̈c kɔc. Yen ë mony, të cïn këden jɔ der ku jɔl miit, ka cï ben nin, ka jɔ tuɔ̈c këden ë men jɔ ruu thïn Makɔ̈u. Kë nyan thiin acï guöp kuɛɛu, wek jɔ dhuk pandɛn, na le dhuk pandɛn, ka ye wun jɔ thiëëc nyan thiin ë dhuɔ̈k pandu, ka jam an acï ben lɔ. Wek man jɔ cɔɔl, ku jam yïn ka thiëëc nyandu da, ë wek ja acï dhuk baai pandɛn. Wek nyan jɔ yɔ̈ɔ̈k mama an acï ben dhuk, mony të cïn këden ë maath, ka cie ya päl nïïm. Wek jam yï manhdië, tɔŋ yïn dɛɛr tök lɔ bɛ̈ɛ̈i, ba bɛ̈ɛ̈i tɔŋ wuur. Cä bï en man ya, ku ba ruu yïn ariɛndɛ. Na jɔ lɔ dhuk thïn, kën käk mïth, mïth kï ka ye ku jäl, e luel ka cïn kë nyickï. Ke raan en acï keny wutic. Na jɔ lɔ bɛ̈n, go meth jɔ luɔ̈ɔ̈k, ku jiɛɛm baba, wɛ̈ɛ̈r cïn jäl ëtɛ̈ɛ̈n, ma ka lɔ moc cie lɔ̈k nɔ̈k arëët. Go jam ë näk adï manhdië, go jam acï yuɛt piny, ku jɔl yuït kekë ye. Go jam wɛ̈ɛ̈r cï en yuït kekë ye, cï kuuny kadï, cï a lueel wuui, wuui, ka cï lueel adï, go jam ë no, ka cï lueel, go jam, an ma jiök manhdië moor acï kɔɔr. Yen kë man jɔ thök thïn, nyan ma fursa wa yen nyan kai, a kɔc kaarou kek amääth, ku kek aa ye cath, ku ee raan ë kë kaŋ keny, pan ë mɛ̈ɛ̈th ën ajɔlkï lɔ, ke nya acï dhiɔp piny ba nya ke yï dac thiaak. Ku yen akëc ba nyic ke nyan kënë mɛ̈ɛ̈thë. Ke nyan thiin ë jɔ rëër acï pïu bɛ̈ɛ̈i, wek jam ë, ke nyan dït cï jɔ dhiɔp ë këlë wok raan kac piny. Ënë kan guɔ̈p wën ë biɛt path. Wek nyan ë ban abɛ̈n kekë cäm, ku tëëu cäm piny. Wek jam yï, ë nyan dït cï jɔ dhiɔp ke wok raan kac piny ë pën. Wek wën ë jɔ lueel nyan kac thiökë, ke nya ë, ë nyanku, akoor ka mïth thiaak. Akoor arëët amïth thiaak ke nïn kä. Ee wek ama jɔ leec tɛ̈n, wek fursa jɔ päl nyan kac, acan time adäŋ. Ee këdäŋ cäk cɔɔl, wek apuɔl, wek aca ke muɔ̈th. Ɛn kë cï yɛn aba ke looi ka diäk bä. Ku na leŋ töŋ dɛ̈t be riŋ de ke mat thïn. Yen kënë yen ba kaŋ thiëëc wek Muɔnyjäŋ, wäär kɔn Muɔnyjäŋ. Të cï nyan, të cï en dït, ku jɔ rɔt kac, aca wïc bï dhiëth. Ku yen nya ë rɔ̈k apɛi, ku na cɔl, meth acie rɔt ŋiɛc cɔl. Ee looi këdä? Awiëc na le ŋan Muɔnyjäŋ, ke lɛ̈k an, ee looi këdä? No. Okay, good. Thank you. Yen, taban wäär kɔn Muɔnyjäŋ, jɔl abï ya ɣɔɔc ke ya thuric ajuɛɛn aliu, jɔl bï ya cieŋ yïn ë juan. Ke yen moc apäny nyäŋ nhial ku riɛl wei bï la cool ë ku tik ë dak. Na wun thɛɛr, ke tik acï rɔt jäl kac ë guëër riɛl wei. Tik acï jäl ruɔɔk bën të wën rɔt acï jäl riɛl, diäär ayï jäl bɛ̈n ɣöt ë thiäŋ, kɔc kɔ̈k arɛ̈l puɔkic, ku meth acie bɛ̈n. Kɔc acï nhïïm jäl piɛth. Ke yen, rial wën cï rial wën anhiäk, cï määr ke ka cï ka ke dek. Jɔ bɛ̈n cï kuɛth ke cï der wei. Jɔl ka bɔ̈ ke lä. Tïŋ man ka dït diɔ̈r cie miɔl tuk bï le lueel ŋö bï ka le cɔl. Cɔl. Ke yen ë tɔŋ ke kuɛny ku tɛ̈k ke piny këlä. Ku jɔl a kuëëc ye mɛnhdi yen mou, ala cɔlku. Le mɛnhdi yen mou, ala cɔlku. Jɔl tɔŋ cuat ku wek tik en thɛny kën këlä, ku jɔl aye le cɔlku. Ala cɔlku, ala cɔlku, aye le kɔc rɛ̈u, ala cɔlku. Ka tik en jɔl cɔl man ye thɛn ë nyiëŋ pat, ku jal ku jɔl tik kac yic. Jɔl kac yic ku jɔl le cɔl ku, ke yen en kɔŋ cɔl le. Go ye cuk jal jɔt thïn, lɔ ku le jal ke lɔk cäk aluɔi. Yen en kë bï kë yen lueel acäk aluɔi, yen en cï kaŋ adhil ku tik akï dhil wɛ̈t ka. Dɛ̈t ë kek diäk, ee raan en cï thiëëk ku jɔl jai ke cie tɔ̈c ɣööt, ke tɔ̈c aɣeer ku kuny atuc. Ke yen ë tik ë yɔ̈ɔ̈k wok anin wun dhiëëric. Ke yen ë jal tɔ̈c wun dhiëëric, ku acï ke gup kaŋ kony thaban. Alë nïn ke dɔm nïn ke yen ë riääk. Cï ku kuc acï looi ke nɔm thiëëc riääk bën. Ku ye yen kɔŋ pɛ̈k wei, ku bä pɛ̈k wei yök këriëëc bën arac. Go ye yɔ̈ɔ̈k wɛl wei, ku cïn ke nɔm thiëëc en ŋɛɛny këlä, bï ye nɔm bei. Go tik, go këde jal lueel, agup na le tïŋ ben ë yɔ̈ɔ̈k wei, ku cïn ke nɔm thiëëc alɔŋ këlä. Yɔ̈ɔ̈c ya, ku bï ye nɔm bei. Ku jɔl ke yul ke rɔt ë nɔm alɔŋ thïn, yök tik cï nɔm lueny bei, ke rɔt tik nɔm thïn, ku riɔ̈k guëc adeŋ luet ku luet. Dɛ̈t ë rɛ̈ɛ̈r thïn aya, ee raan en acï la thïn. Ee raan en acï la thïn, ku jɔl bɛ̈n Khartoum. Ale bɛ̈n Khartoum, yen akuc thoŋ Arab, ayok ku kɔc caal cï dak medanic, ku yen acie kuɛɛr. Ke yen kan wan, yen acä bam dham moc yic path, luel jat ke Juba, ku thoŋ Arab aliu. Yen acï jat jɔt yen Juba. Ku ke jɔt piny, ale tɔŋ me rɔm thïn, bï ke ɣam moc, cï ke wën dït ënë moc nɔm bï ciëër bei ke. Ku jɔl ke jiɛk thalatha thïn bï ke dhal diktor. Go wai trip cï kamera wun tui kën go jal bɛ̈n rɛ̈n piny. Yen këde ŋɛc jal der, ku bɔ̈ ku jal rum nɔm tim dhïc. Ku cï ke ɣam, acï der ku jal kat de makada. Ku than nu rɛl ambari. Thɛɛc jal diaak, yen aläŋ de kathara bɛ̈n marul. Ka jal bɛ̈n bï kɔc cï moc bï ke bɛ̈n tïŋ. Ke diktor jal bɛ̈n, ku yen akuc thoŋ Arab. Kuc thoŋ Arab bën bën. Jal diktor jɔl bɛ̈n. Ë jal lɔ ku tïŋ ŋɛk cï nyin ŋɔ̈ŋ. Ë lɔ ku tïŋ ŋɛk cï nyin ŋɔ̈ŋ. Na le tïŋ en jɔl lek yic tamam jɔl dhiau. Go diktor bɛ̈n ku jɔl kɔc nɔm ku jɔl le fi shunu. Go le he ya diktor. Ale wenu har asa? Ale da har wala da? Yani en meaning de wïc bï diktor thiëëc le wutök ka kaarou ye wutök këde ril ye kën. Go diktor lɛ̈t ama baarë. Dɛ̈t en ba jal looi kueen kënë akar. Ë raan en cï la thïn ku jɔl tuany apɛi, ku tuany kënë mar ke cɔk. Yani en cï juäc dɔm, thaa baan ba cïn kë ye lac cam. Ku tik arɛ̈ɛ̈r ba cï tik cï ye kuɛ̈c thïn ba path. Na one day, ke tik cï ye puɔ̈u dhuɔ̈k cï jɔl madït apïïc. Na cï madït apïïc, ke jɔ madït abë jɔ ɣɛny piny. Jɔl ku ban ba nur jɔl thiɔ̈k alɔ ku yïk en dek. Ku cïn akɔc wën thiääk ke yen. Jɔl ba nur bɛ̈n thiɔ̈ŋ ya, ye ŋɛk këde jal dek. Ke yen cï këde miit, ku jɔl piny bɛ̈n woi, mat mat ke la ca ne juäi, e la ŋic cɔk cuɔɔi. Go tik ba nur de jal thiɔ̈k, ku jɔl bɛ̈n yiëk en. Ka tïŋ go jal lil, ku ka tɔ̈ ba nur piny, ala ka wëi acï jal yök, kuc acï jal bɛ̈n. Ka tïŋ ku jɔl ka wël ka la pɛl, ku ka be rɔ wel pɛl, ku be rɔ wel pɛl. Go le, go tik le ye ŋö? La ŋö ca jal kuath dhuur ke, ku yïn, eeŋö looi? Go le bï jal tök dhiau këdä, le cï raan gam kɔ̈th diäk, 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 ku le ke ben pïïr. Thank you. Yeah. We are good rin Kon Madiŋ. Jiëŋ, bɛ̈nydan Jiëŋ community. Sorry, bɛ̈nydan Jiëŋ comedy. Anyway, yani, ani kɔc wä nhïm tɛ̈n, lakin acïn kë lë bä bɛn lɛ̈k wek ëtök bäth en bä lueel. Acan ë wai nyuc tɛ̈n, lazim bï raan töŋ den thiin nyɔk lueel, hata cɔk en gup lui ciɛk, ka cï lë bï muɔl ka cïn kë cï lueel. Ke en kän töŋ bä lueel ë moc, en a riɔ̈ɔ̈c. Ku tik, ë ril apɛi. Ke yen, tik lɔ thïn bï kur ë lom nɔ̈k. Ku jɔ koor jäl dɔm jɔ kan. Jɔ kan wä thok ku moc jäl bï la mɛc ale bɛ̈n bɔ̈ këric. Bï ku jɔ jäl bɛ̈n, kɔc bä thok. Go jäl bɛ̈n ke bɔ̈ yök köör ke daai guek guek. Go lek ke, la ye, le kë lɔ kënë kë cä mɛn kë pɛlɛ. Le thïn guëër ë cï ɣɛc piny ëlɔ̈ŋ, ku le na de, ka ke wïc. Go köör wo nyin path, ku le ka këdäŋ, këdäŋ, wal wo yɛn. Go la kuec jalabia ë dɔm yen dɛk guek guek ɣɛc piny, jalabia ba gam yïn tik ë daai. Go la thïn ku ye tɔŋ ke ɣɛny piny, na ye tɔŋ ka ke ba gam yï, ke köör ë ŋɔt adaai, ku köör ë köör cï thou acï ŋic. Na le thïn ë pal yen juc jat diëc pal den wën en cï en cath yen ë pal yen dï wek däŋ en dɔm, ku le na dɛ ye kën. Go tik bï bɛ, du gɔl ke kën miëth cï du gɔl ke köör ë köör cï thou. Yen acï ka juac ba ka juak, shukran lekum, wa bɛ yök. Thank you. Kuɔt yïn wu bɛ̈n, yïn wu bɛ̈n, yïn wu bɛ̈n kuɔt. Ya kuɔt, kalas. Kalas, bas. Yïn wu bɛ̈n. Yen entertainment taban aya piath wën man nɛn yen lɔr thïn lɛt ben ë tɛ̈m thïn. Teresa, dhiëëu buk yen lɔr thïn nyɔɔt, ku diɛn tök bas, ku kiit, ku buk kuɔt jäl bɛ̈n, but Teresa dhiëëu. Ku Uncle Akɔn rɛ̈t ënɔm. Ai, can bï röt aguiir. Wek wɛ̈t, Sydney Boys atɔ̈ piny tëde ya. But Uncle Akɔn ka wek aa bɛ̈n. But de ku dhaman lac muhim de buk tääu nyande. Të cï e luel ke yuɔl tök, ke tääu yuɔl tök. Thank you. Jiëëŋ weye. Jiëëŋ weye. Na weye la we markun ë weye röt amu. leec apɛidït. Jiëëŋda. Anɔŋ kë wiëc ba lueel. Ɣok ëbën ëbën ɣok rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n kä. Ɣok aa kɔc. Ku ɣok aa ŋic kë. Ku tɛ̈ thiin tök tënë ŋɛk ayeku bɛ̈n yök. Ɣɛn tɛ̈ cï we yen wël buk ke tek ka lic tën, ke cie kuat raan ëbën en bï ya bɛ̈n ku lueel ke muɔc, ku muɔc, ku muɔc, ku kï raan en looi barnamij akï gät rin rïth, ŋic ba lɛ̈k wek ya köl bäk deet. Rin ɛn, sabab en yɛn ë gam ku ba wël ba ke tek. Ë ya kë cï raan guiir, cïn këdiɛ̈n abɛ̈n juak thïn, ku cïn këdiɛ̈n ya gɔ̈t thïn. Ee këden cï guiir en ye dam ë cin, ke warkë, ku bɛ̈ɛ̈i ku laar, të cïn tëden cï gatden en kuany. Na ye amaan, ake kudu kënë ku acie këdiɛ̈. Ku na ye amaan, na yïn ca nyɔk, ke kën raan guiir barnamij, ku akï gät rin thïn. So tënë, awiëc ba lɛ̈k wek, let us buk röt ŋic, ku detku röt apath. Kuat raan bïn bïn ba ruɔn piny tën, ala yɛn an akï cä lëth muɔɔc, ku yɛn acie yɛn dhaman tek. Ee kë cï lɛ̈k ɛn la looi, yen ya bɛ̈n kuany. Cï këdiɛ̈n a juak thïn. Kënë jäl ke ɛn paandï a lɛ̈th cï këlä bäth, acï ruk këlä gat thïn. Wärä ke ya bɛ̈n yök ɣöt yic tën. So du yɛn bï kuɔc aa nyaai, të lek ɛn yïn, yïn cïn dhaman, ke cie yɛn cï nyɔk, yïn yɔ̈k cï nyɔk. Kɔc ke gät wärä. Ku yok röt deet, nɔn adë yɛn, të lueel anin, ya yïn ye yiën kaam, löŋ kaam wën ye yiën yïn kënë, ku kääc thïn, kë ya du ben a juak nhom. Kënë, ɛn ë maŋ raan alë ba puɔ̈u riääk. Kënë yic ba tem cök, të cän lueel yïn, yïn cïn kaam, du ya bï kuɔc nyaai lë kɛn cï nyɔk, yïn yɔ̈k cï nyɔk röt ë riɛn guɔ liu kɛn. Thank you. Wɛ̈t lɛ̈k ba ke ŋuc maan. Mën thiinë. Raan ë lok bɛ̈n ëmën. Kë tueŋ aa kɔc lɔ̈r awul, pan cɔl New South Wales, gam akaŋ caal aɣeer bïk lɔ bïk lɔ. Rin acï lueel ke awul, akaŋ ke raan röt guiir. Ku na cïk röt a guiir, ke kaam thiin ŋuɔ̈t kï kek, lek kek röt guiir. Yen abï ɛn dhaman thïn nyɔɔt nyaai, akɔ̈ndït kuec rɛ̈ɛ̈r tiɛl tën. Ka akɔ̈ndït en ë bɛ̈n mën thïn, ku wok bɛ̈n bɛ̈n nyuɔ̈th wakden tök, wak tök ë lëk, ë yɔ̈k cï gɔ̈t kë ya cie. Wak tök ë lëk, ya yen gut tën, na thou ke kääc kë ya. Hello. Ku bï raan dɛ̈t bɛ̈n lɔ̈k bɛ̈n. Hello. Hello. Ku wek, Sydney boys. Hello. Yes. Ee yïn ŋa këde lui an interrupt, lɔ̈k ë kääc. Wek Sydney boys, lak dhiɛɛr ke röt aya, na lak thök, të le akɔ̈n leŋ thök, ka wek awok bɛ̈n. Wek aca mac kɔ̈th, ka wek awok bɛ̈n. Ku na thɔ̈k ka ke lɔ̈r awul, na thök lɔ̈r awul, ka kɔ̈k bï jal bɛ̈n bɛ̈n, ka buk jal bɛ̈n tääu ciɛɛl. Wek aca leec, ku na de ŋaan ë yök, cït ca kuɔc jam, pɛ̈l piny të nɔŋ ɛn, ɛn ë manh raan, ɛn ë puɔ̈u dak ɛn. We aca leec, thank you. Ayin ayɔŋ ajɔl, ayin ë Zara. Na ye pandan ë Muɔnyjäŋ, Muɔnyjäŋ ca kɔc wan Majɔŋdiɛ̈, bɛ dun bï la mɔt, mɔt, mɔt. Yal ke Majɔŋdiɛ̈ woi wan ë piŋ awa, ku lɔm dɔm la wei, ku bot muan tuany, ba bur kuat rin mei thok anuɔi nuɔi. Ku wɛ̈t kɔŋ yïn du ka kɔŋ ye ka ya löŋ ke kat. Na ba we bï röt ka we ba luɛɛl na wan maar kuau. Raan wäär rïïr ke cï looi, na wën agut wa mɔŋ ye thiaŋ ke dendɛ. Na rɔ wïïr de buk ke bï bɛ̈n ŋic buk. Yeah, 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 Malual Ding. Yeah, yeah. Malual Ding, Malual Ding, Malual Bol Nyar. Kɛn Malual ka lɛ Ding an wai ke. Kɛn Malual ka lɛ Ding an wai Nyar. Kɛn Malual ka lɛ Ding an wai ke. Malual Ding, Malual Ding, Malual Bol Nyar. Malual Ding, Malual Ding, Malual Bol Nyar. Kɛn Malual ka lɛ Ding an wai ke. Kɛn Malual ka lɛ Ding an wai ke. Malual Ding, Malual Ding, Malual Bol Nyar. Kɛn Malual ka lɛ Ding an wai ke. Malual Ding, Malual Ding, Malual Bol Nyar. Aluɔi path apɛi cï cak looi, apath akɔn, kɔn Mabuɔc, apanan kabir, ku jɔl a wämääth Deŋ Ŋɔ̈ɔ̈r. Të cï lɔ thïn, jɔ nyuc mën thïn, ke Sydney Boys, wën ke kï guɔ bɛ̈n, kaam kënë aya wïc. Ku bä wämääth, ee comedian. Kuɔɔt bä cɔɔl bï jokes ke bɛ̈n lueel, jok kadiäk tamam këde yur kaarou wïc tɔŋ, ku bä Sydney Boys bɛ̈n yen kaam, kuɔɔt kaam këdu. Yen ŋa? Bä cï raan ke loor. Rin ke ɣɛn cɔl Kuɔɔt, amoc ɣɛn. Ɣɛn ë man piny bï ya. But rin Jiëëŋ comedy, ɣɛn cɔl Kuɔl Kec. Acie Kuɔl Kec. Jɔkï abä gɔl. Wïc abäk nhiaar, ku la bï rɛɛc. Jiëëŋ comedy acï rɔt lɔc gɔl, lakin jok bɛ̈n jokï gɔl, abï a kaam ku real story. Ë raan cɔl Col Muɔɔk, I think aŋiɛc ke ku yen agɔl en ë wan thɛɛr cï käŋ thuur, na käŋ ë thuur yï ka ke kek aa tɔ̈u buk jɔ lɔk döt cök. Col Muɔɔk acï kɛɛk jök në baai. Taban yen acï kuany jök ka wär ayek mac, kan Muɔnyjäŋ. Col Muɔɔk acï nɔm cämde, ku jɔ jöŋ ben jɔ nyuc ëlɔ̈ɔ̈m. Ajɔ jöŋ aŋaany nyin nhial, jöŋ awïc bï cam. Yen akï lui wën jöŋ, wën atɛ̈k ke jöŋ awïc cam ke man, acan ka lai ke ɣa ke mac baai, a cam ke kɔc ke man. Acï Col Muɔɔk acï lɛ̈k jöŋde, ku lueel, yïn, du yɛn wony ëpɛi. Riëëcdun ee thok tɛ̈n ëtök. Wään akööl bä ɣɛn agɔɔk ayɔ̈k tëtui tim nɔm, ke lim ëthok. Ku yïn, yïn ë rëër baai, ku jɔ yïn aŋäär nhial bɛ miɔɔc, yïn cä miɔɔc. Cam yïn cam kën, ee cam ciɛk weŋ. Ku weŋ kën ee weŋ tɛk nyan wämääth. Ku yïn ka bäk bäny. Ee bɛ̈ny yen cï thiëëc Jiëëŋ, ku lueel eeŋö akaar aa eeŋö loi rɔt. Go bɛ̈ny go rɔt jɔt ke cï piɔ̈u miɛt apɛi, can ku wɛ̈t ɛn lueel, wɛ̈t dhuŋ nɔm, ke cït jok. Go rɔt jɔt ku lueel akaar aa week acïk loi rɔt ba Jiëëŋ, pïïr Jiëëŋ. Lakin wäär ë ɣok North Sudan, anɔŋ raan tɔ̈u jiëc, ke raan röt dït apɛi, kuɛl ke, ke raan ë commander, ku nhiɛɛr jiëc apɛi. Raan ke acï wun nyan ë Keer ëbɛ̈n ajɔt baai panë, ku lueel ka la tënë nɛɛde. Na bï ku looi bä lak bap thok, ku lueel yen awïc bä rɔm ke nyin ë, go jiëc, go ku peen, ku lueel aa rëër. Bä lak abï kɔn alɛk bɛ̈ny. Ke yen akï gam apɛi cï nɔm riɛl acï looi. Go jiëc la ë guöp bɛ̈ɛ̈i raan ë jɔ nɔ̈k, jɔ nɔ̈k, jɔ wec yic, ku ŋöt cï gam. Because ee yök yen ade yic, ku cï pɛ̈n en because en ë rëër. Na le kë jɔ raan duk thou ke cin, gokï puɔl ku lueel gal, gokï nyääŋ piny ku le bï lak la looi tënë bɛ̈ny. Ɔkë tënë bɛ̈ny, ënɔɔk ku lëk bɛ̈ny ku le yïn raan cuɔ dool nyuc apɛi. Yok lɛ̈k en kɔn kɔ̈ɔ̈c ku acï gam. Raan kënë cï dɛ raan ruac ke yïn apɛi. Go le cal ke bä. Raan acï jɔ puɔl bï jɔl tënë bɛ̈ny jɔl yok ke wun nyan aken. Wun tïŋ en en, kë bï lɛ̈k en, piɛŋkë path, ke bɛ̈ny en lueel history. Go ya briefcase en jɔ ŋany thok, en jɔ miit piny, ku ŋɛny thok, ku ye wur ke yïk yen, ku le mɛn nyan Aa wëi käk löŋ keek ku jäl, ba la luui lac. Kɔc ke tïŋ ë tɛ̈ bä thok käk, akek aa nyïn cie. Ke wek Jiëëŋ, wek we nhiaar ɛn, ku wek aa nyïn cie. But kë le wek, acie kë cï bɛ̈ny Kenya, guan cï bɛ̈ny Kenya lueel Jomo Kenyatta. Acï bɛ̈ny Kenya acï lɛ̈k kɔc ke, ku lueel yɛn, të ba ɛn rial ba ya bɛ̈ny, ke de kë piɛth looi wek. Ee promise acï lɛ̈k kac ke. Na le bɛ̈n ke bɛ̈ny, ke yök ke jɔ kɔc cä nyïn, ku ke yök adït apɛi, kɔc acï juëc apɛi, ka cïn ku looi looi acï ke lëu. Go lek akuc kuc, ku le week, ku lueel week, kuatda ka bï raan raan kony këde. Lakin kë le week acie kë cï kë wään cï bɛ̈ny Kenya lueel. Week dhukï ciëën, ku yak luui, yak pur ba mïthkun muk. Ke akuma acie nyɔn mïth. Ku acï raan lɛ̈k piŋ ku lueel a week. Ciɛɛŋ cï raan lɛ̈k piŋ ku lueel mïth anyuɔth. Go tik lueel mïth, mïth ku bï ŋö cam. Go le wɛɛr abï luui wɛɛr këraŋ, wɛɛr abï wɛɛr. Go le ɣaar. Mïth acï jɔ nyuëth na la piɔ̈u bɛ̈n, ke rɛc akëc bɛ̈n nɔm that time. So dhurup acï ke bɛ yök apɛi ke en, akuma acie nyuëth mïth week, luööi ke, ku acie kë cït kë wään cï bɛ̈ny Kenya lëu ba lɛ̈k week. Ca dhaman juak. Wek, you get 1 minute only, maybe half a minute. Yen, wok Jiëëŋ, ade kë wïc ba lueel, only half minute. Acan raan bɛ̈n ya tïŋ cï ya taban, diɛt cï kac diɛt ku kuat këriëëc ëbën acï ya difficult now. So, tök ë ba lɛ̈k wek, ku aca wïc acan bäk puɔ̈th riääk, acan kë ba lueel, bï raan bï cï la nyaai ë piɔ̈u, ke gal yen ca yïk ke thudhu wal thɛɛr bän Muɔnyjäŋ, de ka bɛ̈l cɔl abï riääk. Abël awën adhuëŋ ye guɔ̈p wë mac wai, yani, dïïr ke apath, kuat këriëëc bën apath ye guɔ̈p, lakin ee nɔm, en ade problem aye baai tën ke luel ka de side effect of disability. Fa yen apɛl kënë cï wun luel ka thiëëk, can ee wën tök, këdäŋ, nyïïr yiic, nyal thiäär, ku yen ee wën tök. Go wun go le ka thiëëk, la ku jɔl a thiëëk nya. Ku yen ee jam everything, bas only, de kɔ̈k ɛn awën ŋic ke. Ku de kɔ̈k awën kuc ke. Taban, na ye thoŋ kawaja ke ye luel ke nerd. Nerd aŋic ku ë kat nyïïr aslan. So, en yen tik acï ja bɛ̈ɛ̈i, ee wun en ja thiëc, ku jɔl el gal eŋö cï rɔt looi kë kën, tik kën en liac after 1 month. Taban, aye tiit nyin. Go le, walai, la këdäŋ aca yök thok nɛn. Go wun en, go le, kala bï löm batharia, batharia dan kënë, gal bï nen ala mer acan, cï lueel piny la ka col, piny ë macar, acie tïŋ. Go la ku jɛn ka batharia dan yek ku jar kënë, en le, ku en le bɛ̈ɛ̈i, ku ja rum mer, mer, ku ja rum mer, mer. A wën la le bɛ̈n ë thaa ŋuan bäk piny, ka batharia ka thou. Akë ŋö yök, akën abuɔl akë yök. Ca deet, go ja bɛ̈n lɛ̈k nɛ̈ɛ̈r, këdäŋ wun en, ku jɔl e wëlën, batharia cï bɛ̈n la thou, akëdäŋ akë yök. Go wun en, go le ke ca lɛ̈k yïn la gal duk nyiɛɛi batharia wën thɛɛr de kï hajar. Lɔ thiɔ̈ŋ batharia dan karaba kën, ku yen le yïn amer acie yic lɛc thok. Go bɛ̈n abɛ̈ɛ̈i, ku mer abï piny bak abä köl ɣëët aköl ciɛlic. Go lɛl ka liu, la ka ke yök. Ke yen sir en kï, Muɔnyjäŋ acie thiëëk, nyan awën cuai, aja bï cuai, të cï ye mony aja thiaak. Ke ja bï cuai baai, awën ŋö, acan nya dït kɔ̈u, ku yen wën thɛɛr, abä rial, so acïn këde yök thok, go wun en, go le kala, wët wur ka diäk, ku la thïn ŋuan, go bï la lɔ, ku buk a tïŋ kë loi rɔt. Të wën cï kek jäl a, ke batharia cï ja thiɔ̈ŋ kan. Jɔ lɛ̈k en le yïn, jɔ lɛ̈k tik le yïn, kë loi rɔt awïc ku buk deet. Jɔ wun cï kuök kök, kuek wun cï kök tën, cï ke tik kuök cök, taban ciɛɛŋ dan Muɔnyjäŋ. Tik aye duut nɔm tënë wun kuec ë moc, lakin ë moc en kuec tik. So, kë cï rɔt ja bɛ̈n looi, ë ja bɛ̈n lɛ̈k en le yɛc yïn raan de tik. Ku wok abuk duut cin, ku abuk duut cök, ku abuk duut nɔm. Ë ja yac, ë ja yac, ka lueel ka ke yök, ka lueel ŋuɔt yɛc. A jɔ a thaa 4 sabak, go lel cï la yac këdït, yac këdït yic buɔɔt. Gal la ka ca yök. Go lɛ̈k gal, buk kuɛ̈n, buk kuɛ̈n, buk wat tënë buk bɛ kat. Thank you. Akɔ̈l. Raan ë cɔl Deŋ Lual. Raan ë cɔl Mary Abuk. Ee, wɔ bï a acting, kë thiin koor en buk nyuɔ̈th week mën. Aa kɔc cieŋ baai pan en ë ŋɛk, kekë tiŋde. Ku abï këden bï ja jɔɔk cök mën, ku yɛn en abï ke ja kony, en ee raan bï ja kony, ke en fadhal. Wek aca muɔ̈ɔ̈th, rin cï ke lueel wën thɛɛr, ku de kë thiin dɛ̈ awïc ba thiëëc ëtï. Wën wïc acol. Yeah, na col, wïc cam col. Col. Kërac. Ade këdɛ jur ɛn, ciɛɛŋ baai. Të bï ke cït wëëu, ke cam baai, ka ye wën röt looi. Ke yen ba ja tɛ̈t yɛn that wëu dhie bɛ̈n ke ke la dï. 'Cause pïïr acï riɛl en. Wëu mïth cï ke yïk yïn wäär. Wëu wään cï ke yïk yïn ke ke wëu mïth ka ka ka. Ë dek wïc ba bɛ mat yïn. Ai, wëu wa lik yiic. Acï baai lëu, ku acï kë jam lëu, ku acï mïth lëu, ku wën wïc keek. Ke ke wëu aa ke yök aa ka ke, wëu ke ke aa ke mïth ke ba ku tääu ke yï cïn, acïn kënë döŋ ke yɛn. Ee, ka ŋuɛ̈n ba mɛ̈th kat. Because acïn kënë ke looi, wïc ba ke mat dɛ ba ke ja bɛ̈n a tik. Ai, ku ba ja yiëk kat ë ku mïth ë ke kuïn tök, ke de mïth ke wo yïn wën. Ee tik ënë ya baai, ku cä bï an agëk cin. So, awïc ba ke mat dɛ, ku buk ja bɛ̈n bɛ jam ë kot, lakin bɛ keek. Na, ke cï ka lueel ɛn cï bï piŋ thïn ɛn ë jël. Awïc bï ke yïn ɛn ke kɛc, wala wïc ɛn ba yï la cɔl kɔc kɔ̈k, ba yï la pur kɔc kɔ̈k, wïc buk kɔn thök kɛm kɔ̈k, wala ba yï la cɔl kɔc kɔ̈k. Wään dhiëth wo mïth tëde kɔc tɔ̈ thïn, ke wo ke yïn wään dhiëth mïth ke wo yïn, wo cï mïth aa mïth cɔl. Mïth aa mïth ken yɛn, yɛn acï mam mïth ka yic apɛi dïït, yɛn ë bɔ̈c ke keek, kulu saba yäth ke tïn school yic, ku ayäth ke tïn kura, ku aluöi keek everything. Yïn ë cäth ciɛl, acïn kë ya den, yïn ɣɔ̈k ë kɛn. Wek aa jal loi mɛn. Yani, ka na yï ke kï ku bï thap ya ka kuc tök ɛn lëu thïn. Mïth ke kuc yïnu. Ka kiën. Ku na riɛn cän ke cak ke riɛn kɔ̈u wɔ. Ei. Meth aye dhiëëth ku yïk rin. So, mɔ̈k dhiëëth ciɛ̈n ke dhiëëth ku taap diën aye tap. Aɣok yïn ɛn kɛn. Ë ka tök en ba yiëk yïn wala kek yïn bɛ̈n? Kek bɛ̈n. Cïn kë dɔŋ wei. Cak kërɛn käŋ bï bei, ba nɛc kɛn aya cök. Yïn ba jam ë miɔɔc kɔ̈k, lakin kɔŋ ke yiëk ë. O, yïn dɛ jal a miɔɔc yïn? Kɔŋ ke yiëk ë. Tɔ̈ ke dɔm mu? Yï ke yɛ. Yɛ ŋen ka tök path. Yï ke kɛn. Yɛn pan kën guöp të cɛn ja mam thïn. Kööl wën kia, wëë wa bɛ̈n ku mär keek. Abï raan ke ja bɛ̈n bï nyaai tën nyaai ke thïn. Cï ke ben dɔm kɔ̈th baai tën ka ya rɛ̈ɛ̈r. Salam alaikum. Alaikum salam. Ya. Ee këdï Daniel? Ee këdï Mathiu? Ee këdï muɔny yïn Paul? Ë? Yïn Paul, ë? Acïn kërac Mathiu. Ai, wo cï gäu mɛn. Awïc buk la cuën ayak mɛn. Wok cï gäu. Cuën ayak baai tën. Ee kë rilic. Ade këdï cï rɔt looi. Ba ja looi. Eeŋö cï rɔt looi Mathiu nyucda? Nyuc, nyuc. Nyuc. Ee kënë acie kë lëu anyuc. Ee, gän, ee kï dɛ, ŋö cï rɔt looi mɛn, nyucda, ba piŋ. Yïn ba kuny. Eeŋö looi rɔt, lɛ̈k ɛn da. Awo wïïn wäär, wo cï raan tɔ̈ thïn, yïn ba kuny, lɛ̈k ɛn. Nyiëë wäär cuk dek cäi ku yïn pɛ̈n ayɔ̈k cök. Nyiëë, nyiëë. Acï tik kaat anum biäk yï manë. Acïn kat cï bɛ döŋ ke ya në kuɔc ba jal ë cän cän aya cuk ŋö nhiɛɛr. Ee wät ŋö ke nyaai? Ë lël mïthke. Mïthke. Mïthke tök ai. Okay. Na yen liu thïn? Ee kënë kë bï jal thiëëc Nhialic kënë. Okay. Na yen mën, bï mïth jal a tɛm nïm ŋö mën, bï mïth, na wïc bï gäth movie, ŋö bï ya looi mën asa wëu ka nyaai ëbɛ̈n. Ɛn dɛm jal ë cät. Ɛn kï nïn la kɔ̈u. Ɛn kï nïn, mïth cï rɔn jak ë cäk. Be riɛn wäär, ku riɛn ë nɛ̈r, ku riɛn bukua, bï we wak ke nöm dɛ̈k. Ku bï man ë kë ca bɛ̈n tɔ̈ ke baba, wa wïc buk lɔ ɣɔc McDonald's. Baba, wa wïc buk lɔ tɛm nyin. Baba, wa wïc ice cream. Ku acie kë mɔ̈k cï bɛ dök kɛn aliu. Alun kënë ba looi madhie, aŋuɛ̈ɛ̈n can ku buk mɛt. Ca päl ë tik kënë? La, la, cï päl. Apäl? La, la, cie kal kënë. Lakin an nhiaar apɛi ë tik ca tik kënë. Kënë ŋic ba looi ënë kïn, awïc ba nyuc wek yen, ku looi budgeting, bak looi de kënë cɔl budgeting thoŋ kawaja. Thoŋ English. Ku bï de juk. Kɔc aa nyuc, ku bï wëu, bï ke tɛk piny adïk, bï wëu wën bï mïth tɛm nïïm, ku wëu wär, ku wëu ka wën cä mïth keek. Ku wëu kun thii thaar bïn ke alɔ cuɛn ayak au ba lɔ Blacktown. Ë tïŋ alë bï yïn a yök kun thii. Lakin yen, ee yiëk masulia bä ke juäi ka ke looi. Ë tïŋ, ënë të le ba looi yen kakë. Dek dɛt. Aba jal them. Akai. Na ye dek dɛt bɛ̈n kɔ̈k, can ba yï bɛ̈n kony thïn. Ila ye na luel, ba jam yen bï ke dhɔ̈ŋ yïn ë. La, la, acï ke dhuk yïn ɛn. Lakin mushkila aa wëu kek aa tek keek, yan, kë bï tɛk piny, ku yïn bï a yiëk dun thïn nyɔɔt, ku bï la cath yen, ku yen ya, abï döŋ këden thïn nyɔɔt ben shar de ben a looi, ku këden ë ben a ɣɔc diäär, ku war ke ŋödï ben kulu Katanga, bï këde ben a looi. Yïn cï jam yen, yïn mat yen, aca wïc bï de raan dɛ̈t pageen. Ayen, yïn ca leec. Ya, wo yïn bɛ̈n, ku ba jam yen. Ku jɔ kë thiin bï a yiëk ɛ. Ee, man mïth, ee këdï yïn Paul? Acïn kërac. Yen këden cän bɛ̈n tën, ë mäth yen ë cä cɔɔl, ku lueel këdï kë thiin ë cï wek tuɔɔm wek yen wäär. Ee yen kënë wïc ba kuɔny wek, aya lueel ë, ka kuan thii ye wën ë kawac ke yek ɣok, aŋuɛɛn, acan bï keek aa tïŋ, bï budgeting bï looi adï, ku bï kɔc cï kɛɛk, acan wëu aa mïthkun, ku wëu aa wëu mïthkun, ku yen kan acï luui. Acï luui. Wïc bï la luui të mec wala bï rëër yï lɔ̈ɔ̈m de thiɔ̈k ë jal? Ee, aŋuɛ̈ɛ̈n bï thiɔ̈k, lakin ë mafrud bï wïc luɔi, because wëu Centrelink acie kɔc ë lëu. Ee, kën ë kë buk looi ka kën yïn madhie, yïn adhil wïc luɔi thiɔ̈k ëtɛ̈n. Acan na nyiääŋ mïth piny, ke mïth abï lok aa taban ku tït, abï lok aa taban. Ke yen ë wïc lɔ nu thiin ë riɛl bɔ̈. Ku yen man ke nhiäk ke luel yen mïth laar ke të jiɛɛn, ku thëi bɛ ke lë bɛ̈ɛ̈i yen. Ba luɔi aa yök adï? Luɔi ë tïŋ jɔm network, alë ba yök thïn. Ku bï kek aa laar ke të yen. Alë bï ke ɣäth. Muc ë kuëër? Okay, ë thok ya. Ba ye tek tɛ̈n. Dek dɛ̈t. Kek cïn ariɔ̈ɔ̈c, ɛn cï riɔ̈ɔ̈c ba, ë jam acä bɛ lëu. La, acïn mushkila, alë wo jam wo ye. Ku ya yök acï wɛ̈t kënë cï dhiɛl piŋ ya. Cï tëde man mïth de kë nhiam na. Ee, ka thii kɔŋ ŋoot abï ke jal lök ke jal ke thɔ̈ɔ̈ŋ thok amääth, lakin cuk leec. Apath apɛi, mama Jane, apath apɛi. Madhie. Lɔ tueŋ. Ade daŋ daŋ cï rɔt looi wään. Ade kï kuany ë dït. Kuany ë da, ba piŋ. Yen a nyuɔ̈th wën akɔ̈u. Aha, ke nyuɔ̈th ke dï wä? Cï të bɛ bɛ̈n TikTok. Ya salam. Ya, në nyuɔ̈th bas. Aha, na yen cï piŋ. Jal a cɔt wakɔ̈u, ja piɔ̈u piɔ̈u. Pup, pup, pup. Wee ja tïŋ ë ma thiëëdi. Ɣɔn en a nyuɔ̈th cï të bɛ̈n. Cï të bɛ̈n tïŋ dɛ̈t. Go lël ë ja nyuɔ̈th Sirina mun dïnë. Ba tïŋ dɛ̈t ba nyuɔ̈th yen Sirina mënë. Yïn ë cï lïn la yïn la nin thal ë cök. Ya, këdït. Aha, na yen cï bä thok këdï? Aca cɔk thal ë cök. Këdäŋ ke nyuɔ̈th, ee cän nyuɔ̈th acie wä cän. Pan yen acï tiiŋ dɛ̈t acï ye bï thïn, acï röm, ku acï kë wïc ba piŋ. Yen, yïn bï jäl, ku buk jäl wek thɔ̈ɔ̈ŋ kɔ̈u. Ku ɣai thok. Ku na yen bï loi dï, bï loi dï? Ɛn acï wïc jam jɔ madhu la thiëëc thok, lakin kë cï ŋaany thok kënë acie kë wïc ba piŋ. Na thiaku tɔ̈ ku Africa. Alɛc dït tënë Sydney Boys, ba cuk yï la lɛc. Kënë, ee kë lɛɛr bï moc bï këde jal a thap thok wakɔ̈u ke tiɛŋde kënë cie mushkila. Almuhim, ëdë tuŋ wa jam. One second, one second. Thank you, Deng. Thank you. Yɛn ɛn ë puɔ̈u miɛt, cï wek ɣo piŋ, ee rasala thiin nyɔɔr wën buk ɣa thïn, because kënë cɔl wëu baai tën, kek a the big issue. Ë tïŋ, wo yiëk problems lɔŋ families kɔ̈k baai tën, aŋuɛ̈n cän bï kɔc aa nyuc, ku loi budgeting, ku bï kɔc röt piŋ, ku bï cïn mushakil röm bɔ̈ thïn ya. Ee raan ë wën cï gam ya bardu, ku lueel ke thiëk Africa, yï tɔ̈ tik Africa, ku duk tiŋ duk dhil baai tën, ënde rasala awïc buk lueel akër. Jɔk tök ba jal lueel tën week. Yɛn cie comedian, lakin awïc tök ba jal lueel. One second, acie këdäŋ. Ee raan, yen ë cɔl Manun, ku cï thiëëk tëŋ rɔɔk. Ke yen Manun acï la thuëëc ke kɔc ke kɔ̈k le kɛ̈ɛ̈k kɔc. Go raan thiëëc lööm ku yum nɔm tawali. Go raan jal bɛ̈n wën wun ku jɔ le ë kän cï rɔt looi, ka tik ë jal bɛ̈n jɔ dhiau, hei, hei, hei. Go le ë kän. Go le kän, mama, mama, mama. Go le Manun. Go le ë. Go le cï yende. Go le ka cï yum. Go le cï yum nɔm. Go le ë. Ë tïŋ ënë gam ya, cï ye guɔ looi shortcut kën, ya cï yum nɔm. Go le ë. Go le ka cï yende mën. Go le ka cï. Go le cï pel. Go le ë. Kënë yo mat ka we acä lec, thank you. Ai, wa man cï yen cuk yek alɛc. Pïrka Malual Buɔth Anyaar weye. Malual Buɔth Anyaar weye. Malec wun acï ke bäk, ku bäk ya päl piny nɔm wo. Thank you, acuk leec apɛi, lɔn path apɛi, ca diɛɛr. Ai, we acuk leec apɛi, dhaman lɔ ke wär wok, ku kɔc kɔ̈k. Yen kɔc kɔ̈k muɔc kaam. Ai, thank you. Yen ka kaam wok bï kɔc kɔ̈k bɛ̈n muɔc. Eh? Yen akun kɔ̈k ana ka kï ka looi ya jama. Ai, cï dhaman ya, ana mïth kɔ̈k kï dhaman yök ya jama bɛ̈n. La, bɛ̈n ka ya muɔc kaam, please. Thank you. Thank you. Raan ë cɔl Lual aba yiëën yen ɣɔn yen wɛ̈t aba yiëën yen. Tuc o, aba yiëën yen. Ai, kaam cï döŋ mɛnhthiinë. Këdië, ya liu, ya liu. Ke yïn ba jat wei ya gɔl. Ee diël lɔ tɛ̈n ë jiëp diël bɛ̈n ɛn ë puɔl. Yïn jat yïn jam mal nyinic. Kaam kënë ë jam ë gɔ̈u. Wärkua, märkua, nyiɛrkua, wa mäth cï wai puɔth miɛt, puɔth nhial ku buk dhaman atek. Anaŋ käŋ dït, anaŋ käŋ bï bɛ̈n ciëën la ka bäk ke lɔ̈k juak, ka bäk ke lɔ̈k aa lueel, na de ŋaan cï kek aa wööc, ke yïn lok tëdï. Na de ŋaan cï yen aa ŋic, ka tɛ̈ɛ̈th, ke yen ë nɔŋ kë yïn ku yen. Kon Madiŋ ë lueel ke wïc bäk thuur. Ka tïŋ, jɔŋdït dɛ̈t cɔl Dɛɛr, Dɛɛr yeth kënë en abën lueel bäk bï bɛ̈n thuur. En abën Dɛɛr yeth bä jɔ na lɔ. Aa, nɛŋ yac bä röt kɔ lueel ke tuɔny mïth, ku tuɔny mïth mäth. Ke yen go abuk go lueel abuk pak, pak, löm lec ke kï. Thank you. Thank you. Kaam thiin kënë, an naŋ raan kɔc kaar yic cï döŋ tën, ku kɔc kaar yic la gɛi, ku raan töŋ ë kek diäk, Arop Aköök. Arop Aköök, ë man thiin puɔl ku na jɔk aa ye lɛ̈k këde bï lueel yuöl tök, wala yuöl tök acï bï thɔ̈ɔ̈ŋ. Ke yen en ë ba yen kaam thiin kënë, ku bï yuöl tök ben ke tök lueel, ku yïn Lual, wek Mayen Deŋ jɔl, wek Mayen Demo jɔl ke röt luöi jathë. Ku ja tiit ë bä piɔ̈n yic kɔc. Dama dï ja ben mɛn. Ku ya ke muɔɔth ben ë piɔ̈ɔ̈th thok, aca ben muɔɔth. Ka ca rɔɔk ë tëthiin, raan aa ye cuëër ë wun. Cï ja yam bï aa cuëër. Akeek na yök tök, ke ja le lok bul acuëër lɔŋ yic, a wun acuëër thok. Ye ja la thok lɔ ja ŋany thok de. Ku cïn nyɔk thok. En cï ben, cï ja mɛt, cï ja miët be yen. Ku cïn jël biɛɛr, jël bï ŋic cï den jur cei. En cï ɣöt nyɔk thok kɔ̈u. Ku muɔc yen nɔm tak ke jat. Ku jɔl raan dɔm cïn dɛn, ku dɔm raan cök, ku cï cat. Lek abä ke cat, ku jɔl puɔl cat tök yen. Ke thok jam nɛ, ke police kai re, ë raan bä, ë thok mɛn yic. Në wei dï ba dac ba thiath thïn thok. Ë thok ëtök. Ago kï thok, kï dok, kï dok. Ŋöri. Ade ka ca thiëëu rɛɛr, ade history ca kual wa thiëëu, ade ka ca thiëëu yu thïn. Ade ke tïŋ dï cɔl dï tɔ̈ thïn. Aye, mony de cɔl Deŋdït, ake bɔ̈ ke cath ënë. Deŋdït ala Khartoum, ku piny bä cuɔl biɛc. Aye, mony de jal den kene de ben nyuc ku dɛɛi, adaai kac. Kac, raan ë cai, ë jal ŋok, ë ŋok ku tɛ̈ piny, ŋok ku tɛ̈ piny. Wun ban ŋok jal go tääu piny. Le wɛn ŋok kac kok këde. Ku ban thiɔ̈k ya jal ŋok tääu piny. Yɛn, jɔt acɔl yek yɛn, ku kuc, de cɔl Apil Atuc. Apil Atuc. Atuc jɔt, wala ruɔ yɛn. Jɔt cɛ jɔt bɛn tɛm, acɔl, ma thom, nya, thom, lɔ, ma lɔ. Ba ku tɔ̈ piny de, ya salam. Aŋo, ku luɛɛl ni piny. Ë ku ba yï piny kueŋ. Ku raan nya thiëc, akon. Ku na ku ba nɛn. Aca kueŋ, ku cï jur na ku ba nɛn. Ku le ku ba la dhun atap rɔt cɔl akon. Ku jan ma sɛc ba. Wa dit bï jal abɛ̈n. Bï dap ë tïŋ cï moc ke yök, dek tïŋ cï yök. Go train, go bar, ka thar cï bar dhiɛɛr Khartoum ya tök. Ku jɔ ya yï wän ka me tïŋ yï ja bɛ̈n, go le ke yen. Ku jɔ ya nyuɔɔc. Jɔ ja bɛ̈n, jɔ ja yï cäŋ, ja cäŋ thɛɛr. Ke jɔ ja nyaŋ ŋöt, ku lok daai TV. Ka yïn mïthiin, ada advertise ŋö bɛ̈ɛ̈i, ka dɛn ka cäŋ yï bɛ̈ɛ̈i, ke raan TV yen. Ke jɔ ja lueel, wek mïthkï, cäŋ cä go ja nhial kï ja tïŋ tïŋ ya lueel wek. Go jal lueel ke yen, ë mïth ë cök wei, acï mïth acï mïth, ke jɔ jal döŋ ɣöt. Ke yen alɔ jam, alɔ jam ë tïŋ yen, wën ë tïŋ akuc, aye cɔl ka jam wën ë tïŋ, ë raan ë tïŋ, tïŋ ye cɔl tïŋ. Ajam keek le mïthkï mac ya cam, ka tïŋ ŋot dhekdhek. Go piɔ̈ɔ̈th riääk ë tïŋ kuem, tɛ̈ tïŋ, le we mïth, kën akï we thar cie piɔ̈u miɛt. Tïp dɛn ë kuem de. Na wär nhiaak, ke ye bï jal liɛɛr apɛi winter, ke cä jal bɛ̈ɛ̈i, ku jal lɛ̈k yen yïn. Ye kë cä ke mïth, na ye cä modit, wën ë manyok, ke ye kuc liɛɛr. Go cä jal bɛ̈ɛ̈i, bï ke ye jɔl ë madit, bï kuc liɛɛr bɛ̈n, bï nyaai bï nɔm nyok. Ke wën ye dek, wën ye dek, go gup jal tuɔɔc akuc. Eye, lima, afrinji do kɔm bɛ̈ɛ̈i nɔm. Ku cä ë jɔ look ënɔ, ku jɔ acath barbai. Acie kë ca yök, ë dɛɛr këdu. Na wär nhiaak ë pääc, ala wïc luɔi, go tiŋ jur wär aluɔi. Ja luɔi yen, go ja tooc, ku dabo, ku la wɔ, ku cɔl dabo, leke mat. Ke yen, ku ŋa dhil ke ja la ɣɔɔc, ka ben bï yen këde. Ke cïn acuil aba bar bas, ku tɔ̈ wën jɔt jiël. Tɔ̈ bɛ̈n bï we cin, ku kɛɛt en acuil. Le ku pɛɛr, nyuc tiim. Ke yen akuc thoŋ jur akuc, ku jal jur dï. Go ril nɔm. Go jal abaai. Go tiŋ jur ya thiëëc. Ya zol, yen Arab dï duk le yen. Ka fi shunu ya jige. Wën le gem arwai. Go le tiŋ jur, cän akuc thoŋ jur. Go le tiŋ jur, të pial agup thïn. Bɛ̈n bï yen makan fok. Aba cɛŋ ku dem, acie man ara yen. Të kuc yïn thok, ka rɛɛc yïn. Ë dɛ̈t ke rɔt tui. Ai, kam kënë Mayɛn Dimo Lual Makër. Aya, yen kam kënë, thank you. Wek acuk muɔ̈th apɛidït. Wek kɔc Sydney. Taban, acïn këdït wën en buk bɛ̈n lueel. Wël ke mit apɛi acï lueel ën thɛɛr. Awël ë kapath ka mit apɛi dït ke buk ke lueel, lakin dhaman acï la. Ɣöl acï la, kɔc juëc acï nïn ke nɔ̈k. Lakin wok wa muɔl riɛnke, ɛn en cɔl Mayen Mɛn. Raan kën ë madhie, raan cɔl Lual. Ë wïc ba mat wël kadiäk, ku cän ke bɛ̈ny Jiëëŋ, akuɔc ke ye kɔn nɔm. Ëlë ke bɛ̈ny, acie bɛ̈ny de raan bï jɔk dhade. Ë wïc ba jak guɔ̈p tök aya, lakin, ɛn a mïth të dhiëëth mïth, bï mïth bï ke dhiëëth. Man tueŋ, ë miɛt apɛi dït. Lakin man agar, ë lɔ dhiëëth kë yac ciec thok. Acie bɛ̈n miɛt, cï min miɛt man tueŋ. So, ka mit acï lueel wën thɛɛr, ka cïn kë dït dɛ̈t cï bɛ̈n döŋ ke mit apɛi, ku bɛ lɔ̈k lueel. Ke ɛn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n aa riɛl kek bä lueel, lakin ka mit ku wïc bä ke lueel, ë mafrut bä ke lueel wën thɛɛr. Ke ɛn cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ku Lual Makër yïn bä puɔ̈l bï jam. Thank you. Ku wïc bä lueel bäth, if the way did not live, ya lueel Lual Makër yïn ke week. Because some people maybe they know me, ku akek ba kuc aguɔp. So yen kën wïc bä lueel. My full name ɛn cɔl Lual Ayany Deng. Ku ɛn cɔl Lual Makër Dït, Jiëŋ comedian. Wun thiŋ ë ba gɔl guɔp too much today, but at the moment, I like because Sydney bï lu enjoy because some 2 hours ago, bï DJ bï waak bï ke tääu piny cam bï ka bï puɔ̈u miɛt. Next time bï röt looi, wok abï röt gɔɔt yen, because this is my friend. We really, wak abï röt gɔɔt ka path apɛi, lakin time acie over. I hope bï DJ ala wak path rath, please play for us. Cam buk lui dance. Thank you. Thank you very much. Yen, kaamdan cï yen wok ka leec tɛ̈n, acïn kë cï thök. Ke yen, ë wämäth Akon Madiŋ en buk cɔɔl, anaŋ kä gɛm keek awarak, kën shahada wën këpuɔth cï raan looi, aa kek aa cɔl ariöp, ke kek aa riöp, ke kek abï ke bɛ̈n gam tënë kɔc wën cï ke riɔp keek, ku lɔ̈ɔ̈r piny buk jal gut, buk gut, ku mat ke ŋic, can buk jal jal. Cä ke mɔ̈ɔ̈th kuatda, wek cä bɛ̈n mɔ̈ɔ̈th täänë. Bɛ̈ny South Sudanese, Emmanuel Kondo ba cɔɔl, ku bɛ̈n tɛ̈n rin an cï ben jam. Dhaman ë thök wek acï nïn ke nɔ̈k ë gurook, ku anëŋ nïn aya, tɛk buk kat piny mën buk wɛl nɔm Melbourne. Ka cie matë bï yen bɛ̈ny yïn acuk cɔɔl, ku ba kɔc mɔ̈ɔ̈th. Yen ade raan very important cï bɛ̈n tën, mamada, Adan Ariɛɛc, ala bɛ̈n Brisbane all the way, buk bɛ kaŋ nïïm can buk bɛ rɔm yen tën. Mamada bäda, ku ba kɔc bɛ mɔ̈ɔ̈th këde, rin you come all the way for us, yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc bäda. Adan Ariɛɛc la jäl Brisbane. Mamada Adan Ariɛɛc. Acï wo dääk Melbourne, go le wek ba ke dööt Sydney. Ke yen ba yiëk 30 second de. Ku kɔc de warak ba ke gäm kɔc ëtën, ku buk ja wɛɛr. Thank you. Hello, hello, Jiëŋ Comedian. Wek aca muɔ̈ɔ̈th, wek aca dhuɔ̈k alɛɛc. Bɛ̈ny Kuɔn Deŋ ca dhuɔ̈k alɛɛc. Fursa thiin cï yiëk ɛn, lakin acïn këdït cï bɛ lueel. Rin këriëëc ëbën acï thök, acï thök path. Jiëŋ Comedian, ee këda wɔ ëbën. Jiëŋ Comedian ë man puɔc dhiëëth, man puɔc dhiëëth, aŋiɛc këde muɔ̈k ë, ke yen abuk jal muk koŋ koŋ, cï bï puk wei. Ke ɛn, kɔckä, an cï tɔc piny, këdäŋ cök ë miëth ëkɔ. An cie bɛ̈n live, lakin an cï tɔc piny video cök. So, na ya tɔc piny video cök, ke yen acï an bɛ̈n ya kööl, acan ɛn arëët ya dal, na le mïth ke athiëc mama ŋö ye tɔ̈, ku lɔ ke thoŋ muɔny ya. Na kööl wäär thiɛŋ, raan cɔl Ciɛny Ruɔ̈c Majök bɔ̈, ku alë lɛn an cï lɔ. Go le lɔ de, ku alë ke këdiɛn dɔl, en jal a yök yic. Ke wek, wek aca muɔ̈ɔ̈th, ku fursa koor, ku këdiɛn thiin ba jal lɛ̈k wek kɛ̈n. Ciɛny Ruɔ̈c Majök, ee yïn nɛ̈k, yen ë aluel lɛ̈k guɔ̈p këden thiin nyɔɔt cït këdenë. Ee ke këdäŋ yen cïn zaman, na la zaman, ke de cuk jal tɛŋ yic thïn, wek nyïïrkë ku wek wɛ̈tkë. Ke yen, ee luel lä, wek aba yïk thiin nyɔɔt, ku ca acï dhiaar rou. Cï luel ke raan yen ë cɔl Wuɔl, ku yen Wuɔl acï thiëëk tik, ku tik acɔl dɔk. Na la Wuɔl thiëëk dɔk, go ŋö jal looi, cï jal bɛ̈n atïŋ thiëëk, tiŋ koor, yen Wuɔl, ku jɔl tiŋ koor tɔ̈ tɛ̈n, ku alaŋ rap de cɔl Nyandɔk, ke wo ye muɔny Jiëŋ ëbën aŋicku, rap cɔl Nyandɔk, arɛ̈ɛ̈r gut yic baai, pan dɔk, ke ye kɔ̈t, go Wuɔl jal abɛ̈n ɣɔn këër ke kɔc pur, ku jɔl bɛ̈n ku cïn ke gut en dɔm. Ala pur pan tiŋ koor, go dɔk jal athïn, ku ye Wuɔl en pɛc yic, ku jɔl tɔŋ rɔm, ke kɔc wën thiɔ̈k. Jɔl le wɛ̈t, eeŋö cï wek dɔk dɔk, yakë dɔk dɔk. Go le ku dɔk dɔk dɔk, ku jal dɔk ke dɔk, ku anyɛ dɔk dɔk kek acï Wuɔl Wuɔl. Ciɛŋ, thank you, actually. Mama Dut, Dau Adan Ariɛc, cuk dhuɔ̈k alɛɛc. Ye warak mɔ̈k tën wek kuatda, kë cɔl Jiëŋ Comedy wään jɔɔk wok en. Ee jɔkku, ku ade kɔc cï contribution looi wëlken, abɛ̈n bïk jam thïn ku bïk Muɔnyjäŋ yek entertain. Ku ade kɔc cï këden thiin tɔ̈u piny, le yɛn anë cie funny, lakin wëu thii ke lam ke bï wek röt kuɔny. Kɔc kɔ̈kkë, acï wok nïïm määr, ayok kɔc gät piny kuek aa tɔ̈ rin tën, ke yen abuk jɔɔk mën, comedian ë Jiëŋ tɛ̈ tën ëbën, tɛk raan dɛ̈t ëbën ku lueel töŋ nɛn tök ku jiɛl, ku akëc bɛn adhuk. Lakin record ë tɔ̈ thïn, history acie waar ë wek kuatda, wok aa mit puɔ̈th apɛi. Ke yen, raan ba kaŋ cɔɔl ëtën, ee Wɛk Deŋ Anan Wɛk, ku bï certificate de bɛ̈n lööm, ee top comedian Jiëŋ Comedy. Yes. Wɛk, kënë master technique, ënë raan wën ë wek dɔl. Ë certificate de kën. Rin ago man mïth ke go aŋic lɔn ade këdhie looi Facebook yic. Ade këthiin de tɔ̈ thïn aya. Ku amit piɔ̈ɔ̈th apɛi. Ku abuk yɔm, ku bï ya quick. Ë raan wën rɔt cɔl Lual Makëdït, Lual Ayany, yen kï këde këde ya kën. A certificate Jiëŋ Comedy, ee kë jɔɔk cök, ku ayoku nhiaar, ku bï raan bï kënë këde bï ya yök thïn. Ɣok aa de kɔc liu ëtɛ̈n, ɣok de kɔc kɔ̈k të Canada, ku ɣok de kɔc kɔ̈k të America, ku kɔc të Africa, rin kën acuk bï lɛ̈k week ëtɛ̈n, rin abï wok gɔ̈u, ku dhaman acï thök. Kënë wämääthda Ŋɔ̈ɔ̈r Thor Anyuɔɔn, të tɔ̈u yen tɛ̈n raandun Sydney, acï luui kek ɣok aya, ku ayeku yek appreciate kënë këde kën, ë ca tïŋ tënë wun thɛɛr, ku akuɔny mën cïn guɔ jäl. Ŋɔ̈ɔ̈r Thor ku tɔ̈u kek në këde kënë. Raan thiin awën jam tën, Arop Aköŋ Deŋ Cɔm, young comedian. Kën ee këdu kën wën ŋɔ̈ɔ̈r, come and take it. Ku ba la lɛ̈k nyan baai, ee këdan thiin ɣɔn wok looi Facebook yic, acï dɛ këde ya. Raan dɛ̈t ee Kuɔɔt Kɔn Mawiën. Kɔn Mawiën en ee muk kɛ̈ŋ col mɔɔk nïïm ëbën, ke yen acuk duɔ̈k alɛɛc, cïn ke bɛn bɛ̈ɛ̈i, ca muk abɛ yiëk record. En ka Kɔn Mawiën acï ɣo tak nïïm, kɛ̈ŋ col mɔɔk aa bɛn adhuk ëbën, aa ke cuk keek. Kënë comedian kï tɔ̈ piny nɔm ëbën kën, kën ë Mariɛm Maŋöŋ Riääk, the Rasta man awën kën, ee ku dhuɔ̈k alɛɛc, Mariɛm Maŋöŋ ku tɔ̈u, ka bɔ̈ bï këdäŋ de bɛ̈n nyaai. Acït kë cï la ɣeer, ku acuk bï tiit. Kënë, wek kuatda, anhiaar bä jam maŋ apɛidït, raan cɔl Ciɛc Ruɔ̈c Majök, raan wään bɔ̈ America, bï rɔt dhil Australia, yeku nhiaar bä kën, bï jɔt kek yen, bï dhuɔ̈k man mïthke, ë raan da nhiɛɛm wok apɛi, cï la bɛ̈n all the way for this. Jiëŋ comedy cie dhiël Australia. Kënë këde kën. Well done, Ciɛc Ruɔ̈c Majök. Ka cä guɔ tïŋ, yen col mɔɔk ë kɔc thïn apɛi. Cï dhiël bei yen kï cak tïŋ aköl. Kënë yeku nhiaar, cï wok Madam Arun yek appreciate. Acïn kë koor kuatda, acïn kë koor, acɔl mënë ɣok looi cït ee kë thiin ë thuëëc, ee kë dïït tet. Ku apath ku bï raan warak ke këlä bï ke ya muk. Kënë ya, ë nyan käida, Yar Billy Dot, en assistant Arun. Yes. Nkan. Kënë kën Yar Bill, sister da. Wek aa ba jäl töŋ, wek kɔc Sydney, ɛn abï jäl, bad ë cuɔɔya. Yen, tik ënë cï kɛ̈ɛ̈k ke muɔnyde, go jɔ jam ɛn, ɛn nɔŋ thok jam kek rual ke nɔŋ karamuk baai tɛ̈n ëbɛ̈n aka. Aluel cuɔt ë rat de meth ënë cï maŋ ë cï le ciët juäl. Bï meth nyin a tɔ̈ duŋ randït, ku randït tɔ̈ nyin atɛ̈ny bï në ya tɔ̈. Ku aya thaal, awan na ŋör jök ke yɔl në ye looi tip tip, ku lueel tik ŋuɔt kï baai dɔm, a baai dɔm a jiëc. Aba jɔ thaal ke abiŋ aka ke jäl ala kɔ̈th ë tueŋ. Ke yen wek abï jɔ döŋ ë kɔc Sydney. Yen, certificate juëc apɛi ke cï döŋ tëkën, aa kɔ̈k ë kɔc jɔ Canada, ku America, ku jɔl Africa. Lakin ëkööl kën tonight, rin acie raan ëbën en guɔ comedian ëbën, ëde raan dɛ̈t ëbɛ̈n, ku akony wook behind closed doors. Kɔc cï wo yiëk financial support, acan buk hall cït kɔ̈k buk keek aa jiëër yiic, acie easy tënë wook comedian, röt de kɔc ke kony wook. Raan tök ë sister da, Adut Amal, atɔ̈ piny tɛ̈ɛ̈n aya tïŋ, awïc bï thiaan bä nhial tɛ̈n, my sister. Certificate kun ëbën acï döŋ Melbourne, aba ke ja tuɔɔc address kun yiic ba ke yök thïn. Sister Adut Amal ka wek Mɔnyjäŋda, acï wook support financially. Thank you so much. Certificate kun aca ke tääu Melbourne. Raan dɛ̈t ke rou, ë nyan käida, ku ë fanana, ë raan cɔl Yar Agar Madɔŋ. Yar Agar Madɔŋ tɔ̈ piny tɛ̈n, yïn acuk cɔɔl ya my sister. Welcome. Raan ë cï wo kony kënë yï rou, cï wo kony financial support, ku cï wo kony wɛɛk aya, ë bɛ̈n bï ket wo nïïm, wo yek entertain. Certificate ken, aba ke tuɔ̈c keek a special one to their email, to their mail. Aa kɔc Sydney kɔc kuɛɛr ëbɛ̈n, kɔc Melbourne, kɔcken aba la looi Melbourne, ku kɔc Brisbane, atë mada dan Ariɛc thïn wën, aa kɔcken abï looi lɔŋ tui röt. Wä mada an tök adɔ̈ŋ wei tɛ̈n, raan ë cɔl Abayok Makueer. Ku mony nyanda, mony nyan Thiëc. Ku yen akuɔc cï bɛ̈n ya köl, wala liu, ë raan dɛ̈t cï wo kuɔny aya, ku yeku yek acknowledge. Abadɔŋ, ee kënë nïn. Yen ka Abayok Makueer, ë raan dɛ̈t cï wo kuɔny aya, ku yeku nhiaar buk bɛ acknowledge, këdäŋ de atɛ̈tɛ̈n. Bɛ̈k yic tɛ̈n, wek acuk gɔ̈ɔ̈r apɛi, mama da Aom Wul Tɔŋ, Aom Majök, certificate de acï döŋ tɛ̈n, aba yiëk en lɔn acï en thök, ëlë dhaman acï wo wuɔ̈ɔ̈r, ku buk wek puɔl bäk jäl wek kuada, wek acuk ke leec. Wek acuk leec, ku en ee kënë buk bɛ represent kan, ku bï këdäŋ bï ja thök këya, kënë ba ja yiëk bɛ̈nydun, ku buk wek muɔ̈ɔ̈th rin en cɔl en ë raan en wïc kënë ëbën arëk bï rɔt lëu këlä, yeku dhuɔ̈k alɛɛc apɛi, lakin acie certificate en buk yiëk en, a big thanks. Ku wek kɔc cï bɛ̈n ëbën, wek cuk kek leec, ku na ye rɔt lëu këlä, ka Muɔnyjäŋ acï rɔt piŋ, ku wok aa piɔ̈ɔ̈th amiɛt athɛɛr, yen kan kuada. Thank you, Kun Madiŋ. Yɛn an cï bï jam apɛi rin kɔc acï a tight, ku dhaman ya cï thök, dhaman tɔ̈ tënë cï thök, ku thɛɛr. So alɛɛc ba yiëk wek ëbën, kɔc cie jɔɔk cuk, ku jɔl aa members Muɔnyjäŋ ëbën, të tɔ̈ kek thïn ëbën, alɛɛc tënë wek apɛi apɛi. Ku ye kë ba thɔn wek mɔ̈k yic thïn, duɔ̈kkë looi, ku lɔ ku nyiëëŋ ciɛl, en ee kënë lë ba thɔn wek kakën. Ku alɛɛc tënë wek wedhie, kuat raan cï bɛ̈n, kuat raan cï kony, kuat raan de kë cï looi ëbën, alɛɛc tënë wek, ku lakë tueŋ kek luɔi cït kën, kɔc Victoria, kɔc Brisbane, ku jɔl aa regional areas of New South Wales, thank you very much. Wek riëny thii, awïc bï kɔc kony karasi ke, bï karasi ke, bï ke lac dhol, bï ke yäth tui. Na ne wasaka rɛ̈t thïn, ke jät yäth aɣeer, wek aca ke leec. Charles Ba ke MC, ku jɔl aa raan ë cɔl Albino Mathiang, jɔl aa raan ë cɔl Deng Igei, thank you very much for your time. Thank you.